أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الأحباب، إخوة المشاهدون في هذه البرنامج، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan ng mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo nakapagbaymata hamoin Islam TV ini. Demikian tiniyamasi-masira kita dihilan sin Allah Ta'ala kasay ibang kusog na din sa bapiyaon palagkun na tutunin pagsarang sukur fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi magkausan na to ha pag-ibadat at tawa kaamo inda akan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na din sa bapiyaon mga palanggungan na mga agama Islam na kasubbatan nato in maudo sinamo in lima labayaon amo in pagsusipyagian. Namikyan tinihamo in nasihat ini hati niya bali umusal kita niyo hadua basa ikaysa na tausog ikadua na basa Maguindanao. Di kalo ka o mga kataymanguran nato amo in timatayngog amo in din ha mga part ataw kakimikita sila internet ha amo in ha part si mga kutabato ataw kahagwa amo hindi sila mengat magtawso. Alhamdulillah nakawa nato sinamo in lima bayaon in furudul wudu at masira kita niyo diha tahara pegian. Damikyan nakawa nato doonin amo in mga sunanul wudu. Then ha amo in hapag-ail. Na diha ini mga palanggungan na mga agama Islam o maniutiyo din na mga subbat sinamo in nahinang natuyad to amo in hukuman sintaw amo in long ta amo in mashaw alal khufay. Imana niya amo in magsapu ko hadwa taumpa atawa ka sandal bihayan atawa ka migyas bihayan. Sa in khuf ini piagiyan hahula Arab amo in biya migyas siya katabunan in buko-buko sinsiki salta kuan siya hati niya leather siya bihayan. Di siya sunupan sin tubig, di sumunupin tubig palom bihayan. Na in kamatauran si mga hagwahula hawak tumahagkot na umuusal silang sinamon khuf. Napabilalong taamo in kiasulog nila sinamuin taga-ail sila apabila mabatalin ail nila sumun waktu na di nila na hubuun atau kaigan sa puan nila na sadzain taas sinamuin khuf niya atau kaamuin mikyas madakumaliyaun. Sa insarat niya makadyari ka amuin sa puan mo siya na ikaysa apabila kya sulog mo siya ha taga-ail kaw. Ini kadua niya apabila madakumul siya di siya di katilagan in paisin amo in sikim. Yan. Namuyat timpiagian amo in hub ataw kabiya mga taong payaon biya mga kumbat yaon. Hati niya kya sulog mo siya ha amo in taga-ail kaw. Na pabila mag-ail kaw ha samun waktu na batarin ail mo na di mo naigan siya apabila wala mo siya nahubo bakas.
Na inukuman niya sa puwan sa zaina mo na babo sin taong payaon. Di na sa puwan niya mo na paad niya. Hababaw niya sa zabiyayan, nataikot ni biyayan. Sabab, amuyad tuin hukuman niya. Hambukwak tuin baginda Ali, nangasubo siya. Long niya, biyadiin long niya inamuin, may talong niya insapuhan long niya amo indi long niya pakagiklong niya mga malumi amo inabawo niya. May talong niya di sa polong niya inpaat since taong pabiyayan. Ingyawab kaniya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nahangkan amuyad to inamo insapuhan hababaw sabab amuyad to indaakan ataw kaaturan ataw kasara sinamo in kakahinang yaun. Sabab pinpadi adto apabila nakagikko si malumi na apabila manokaw masusira si lupa inamo in malumi amo in bakas amo in kagikan niya. Salta amuyad tin aturan niya. Hahambuk nangasubo ataw ka halom sin hadis sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya huwa afdalu minal ghusl. Hati niya hatao amuin nag-usal sin khuf ataw ka amuin taong pa amuin madak kumulyaon kaya tabunan in buku-buku sin siki niya na sapuan niya na sadza inamun hataas niya. Indalil niya kapatan hadis intaud niya. Hambuk din na yaun long sinusalam huwa afdalu minal ghusl. Long na impagsapo yaun nalabi long niya marayaw din sin pag-ugas. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam iban mga sahaba niya na in hinang nila hauno in labi afdal amuyatin hinangan nila. Na iniyaon na hinang sin Rasul sallam iban na hinang si mga sahaba biyayan. Na din na sabab piyaon mga palanggungan na mga agama Islam amuyatin aturan sin agama sa insarat niya bali pito insarat niya maharos in sapuan mo in among babo sin taong pamuyaon wa pito insarat niya. Ikaysa din ang mga sarat niya biyayan na biya hadis riwayat Mughira radhiyallahu an long niya kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi saparin. Tinihambuk waktu long niya biyayan in kaunang kulong niya nagpapano kami long niya salta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tiniya naniyat ko biyayan at tiniya igang ko in amo in khuf kuyaon ataw kataong pa kuyaon. In agi kakulong niya sin Rasul sallam long niya ayaw na long niya igalong niya. Tiniya igan niya in taong pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long sin Rasul sallam kaniya ayaw na igan long niya sabab siulog ko siya long niya amo in susi imana niya halom sin ayla kulong ni biyayan. Sapuang ko na sa zalong na imbawo sin amo in siki ko yaun. Ini kadua din ang mga sarat niya. Subay katabunan inamo in tampat amo in wagib pag-ailan. Subay katabunan siya. Banglong ta amo in biya mga taong payaon long ta mga short siya gimuguain na buku-buku sinsiki na di siya manjari subaybon siya ugasan. Sa bang taong pa biya mga kumbat ataw kamahaba yaon na subay mo siya hatin niya sapuhan siya biyan. Na inkita niyo amo in bakang kita ni musafir na makajari hatin niya halom sinang kaadlo hang karum. So pamasyulog mo yaw na puasin sambayang subo biyayan. Puasin sambayang subo. Na sumambayang ko sin dohor, mag-ayil kaw, ayaw na hubuain na mong taong pamuyawon. Sapuan mo na sa zaimbabo niya biyayan. Kamawa ko sin tubig,
igan mo biyan sa puan mo siya biyayan. Namikyan, biyaya natin niya, apabila mabatal na isa atin, sampai pamuin 5 waktu yaw natin niya maranyain, duhur, asar, maghrib, isya biyayan. Pagdatang na isap sin subo, hubon mo siya. Iniyan tuhasuko si mga tao, amo imukan sila musafir biyayan. Sa pabila inkaonan ta musafir ta, na tuadlaw iban turong. Imana niya, hamputag 5 waktu in marani biyayan, magsapuan ta sa zabiyayan. Namikyan din ang mga sarat niya, apabila long tabakas ta si ulog, hati niya tagasos ubos wala ta siya bakas na hubo siya. Mambakas ta siya na hubo, na mabatal, di naman diyan, subay mo ugasan siya balik biyayan. Adena sa bapiyaon mga palanggungan na muaga mga Islam, na amuyad to mga shortcut atawa ka mga summarize amo impiagian, amo in pagsapuha, amo in taong pabiyayan. Mga pagali ko ang mga Maguindanao. Sa gunan niya tanong pambitiayan na so kapagsapo kano tayumpa ameng ka sambayang tanong. Harus in hukuman sinamo in samapo sa puwanta so tarigkura no tayumpata ameng ka nakasulog ta so tayumpatan to sa timpo aaran abdasta. Ameng kas kita mukim niani maana di kanata berakaw na sagay ando sa kamagabi. Niani maana na 5 na waktu ikenggitin. Ameng kas kita musafir ta, niani maana na berakaw ta sa mawatan kaberakaw. Na tuyugay ando tuyo kamagabi. Nagkapakai. Ugera niyan sarat na ameng ka naka inisulog ta so tayong patanto sa adan abdasta. Ini kadua ni na apabila wala ta siya, apabila data mayuwas atau kamaawa sa kanong mga pagutano waktu. Apabila naawa ta na wagib magabdasta ilumusan ta bayuman gagasanta so eta bayuman. Kapag gano mga saratin na ameng ka na nasot o tayumpan to niya ni man na nataguban o tayumpan kanan tangila na kanan. Ameng ka da katagubi na di ka pakay sapon ka mo so riyon o tayumpan kanto. Nanto ba sa mga hulasa kano amo pitayo kapagsapo kano amo tayong panto. Niyani sarat, niyani mana na sa pontar mo na subabo nito pa na sa pontar mo susya sa kuana sa tangila na tanto. Punsa kano siya sa po bawang siya kano ligiri. Na di maharos atau di kapakai niata sa pon suparu kuana tanto atau katayumpan to. Kagina suparan to piapa ka dampo ka no mga music na kasutibon o mga upa amen ka panggamitan ka sa kabarakon ka. Na so kapazapo banan na niya nagdayon ng Rasulullah na afdalu minal ghusl. Niya tumugin sa kano niya tumugin sa gagasanan ka. Aming kami to ba sa mga saratan to nakayurup sa mga saratan to kano nagtayo tanon to.
Pantag manam sa kanutaw, mga napalians kanin, aron palin. Niya ni maana na pinutusin so palian to, binosan so pali. Na amen ka, ilumasan ni so palian to, hawak to kapag abdasin, na anan to na maka binasa sa kanin. Na metong may hukumanin, niya ni maana na so pinutusan to pali na sa pombon sa ig. Niya nang kamo ilumasa na sulangon o daputo sinanto. Meto ba in hukumanin. Damikyan mga palangungan na muaaga ma Islam. So pamain kita tagapali kita. Tinya impali yaw natin putos tabiayan. Impali yaon ato kapyo-putos si mga doktor yaon. Nabang waktu mag-ayil kita at tinya igan ta imputos yadto amoin mabasa impali tayaon na arakala makamudarat kato biyayan. Na biyad to ray hukuman niya ingkataan amoin napuputos yaon kamawakos in tubig sapon mo na sadza in babo sinamuputos ya to biyayan. Sapon mo sadza tubig yato. Amuray basahon mo amo ingkatan amo inwala siya napuputos biyayan. Arakala mga on mga waktu mga kapalian tabiayan long mo din ako makasambayan. Sabab sinta kapali ako. Biya din yung pag-ail ko. Hati niya di manjari basahon ni namuin takapali yaun. Yayan. Nabiyad to inukuman niya kamawa ko sin tubig ubos igan min tubig ang pamusapuan inamuin bawo sinamuin putos yaon makadyari at mga palangungan ng mga agama Islam. Intungod sinamo impagsapo na di maharos sumapukaw ha mga kuan yaon bang wala mo siya kya sulong amuin tag-ail kaw. Ada pa nina mo impyegyan yan to, amo imbiya mga paliyat to. So, pamalong ta amo in, wala ako nakapag-ail mo na yan to, hiyaros yan to. Na so, pamalong ta amo in, mano siya, di siya maka-yusin tubig biyayan. Hati niya, di siya makausal ha tubig biyayan. Na uno in hinangan niya, kataan amuin ang tabaran ni amuin di man manjari basahon siya na wagib amuin magtayamum tinya tayamum gantian ni sin tayamum sa ingkataan amuin manjari amuin mabasa na basahon niya. Arakala o mga tao mga ikamudarat kanila inamuin maka kuan sila tubig biyayan. Nasubay sila magtayamum. Yan. Sabab, o mga tao, biya mga malama in pag-iman fa Allah Ta'ala, tiyo-tiyo sa sabab, biyayan, na huminang sila sin alasan nilang biyayan. Nung niya di ako lang ni makasambayang biya ini ako. Di ako makapag-ayil, biya yan ako biyan. Nanina sabab yaon, na in agama na to agama maluhay. Agama maluhay. Weroon piyang daakan sin agama in di kagawsan si manusia. Namikyan amo in ikamudarat ha manusia. Adena sabab yaon mga palanggungan na mo agama Islam sumud kita ni haamuin mamakabatal haail. Mamakabatal haail bali 8 kaginis imamakabatal haail. Ikaysa din ang mamakabatal haail na al-kharij min as-sabilayn qalilan kana aw kathiran. Tinyakatan gumawa den ha dua lawang amo in pagguguaan sin nagis.
Sibura inggimuwa tiu-tiu atawa kamataod. Sibura inggimuwa amo insusi siya biya mga manni atawa ka nagis siya. Biya long ta mga nagis among kabiyak santa na hambok yaon din ha mga makabatal ha ail. Niya tanuman linurupa na ni Abitya na sumakabatal atawa ka makabinasa kanu kapagabdas. Bali walo imbanganin. Ikaysa nayangon ulamiw abong kanu dua bawukita no nagis. Mana so bawukita no titi ando sutay. Magizampan impedo limiw atawa ka madake atawa ka suti mana sa mga manni atawa ka nagis na rangon ng tuba na makabatal ha abdas. Lon sin Allah subhanahu wa ta'ala aw kya ahadun minkum minal ghaid atawa kalon sin Allah ta'ala amo indamatanglong na inhambuk kaniyo. Imana niya bakas siya din ha amo in nagbugit siya sin nagis biyayan. Nahambuk ya to din ang mga makabatal hatin magistingya siya biyayan. Ubos mag-ail siya balik sabab batal na in-ail niya. Demikian hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walakinna min ghaitin wa bawlin wa naumin. Imana niya tiniya apabila gumawa in nagis din na manusia atawa ka tubig biya mga ihi atawa ka makatug siya sin amo in makahalog siya biyayan na batal na in-ail niya. Sa gawa aon doon maguguwa aon waktu dita amuin kasayuhan biyayaning pagguwa ni biyayan biyalong ta mga hangin yaon mga hangin biyalong ta mga utot yaon na iniyan na subay kiyarumugan mo in suara niya ikaysa banglong ta wala mo kiyarumugan in suara kiyabahuan mo imabahu biyayan na ampas siya makabatal ha ail. Na so pamalong ta nagduarwakaw. Uno ba nakaututa ko ini ataw kaway. Yan. Namuna uwi bang wala mo diungogin sawon sinamon utot mo yaon. Ataw ka wayroon hatin niya wala nagkatingog biya no wala mo ray sab kiyabahuan imbahu niya. Na masi-masira ko halom sinamo in kasusian. Masira ko halom sing kasusi ang biyayan. Demikian imano siya amuin guwaan siya si mga madhi. Basal tung kaginis sa ninatawa ka upat kaginising gumawa do na aurat si mano siya. Ikaysa na ihi. Ini kadua na manni. Ini kadu ay katuniya na madhi. Ikaupat niya na madi. Yan. Naimbaul amon ihi na matampal na hati niya makabatal siya hakwan. Namikyan iman ni subay siya hati niya mawagib siya peguan. Yan. Imazi na ini ni hati niya gamuwa siya ini bang on waktu biyan hati niya amuin mga nagimazing ko biyayan. Nagtatali ko biyayan si mga hinang amuin, hinang sindua magtiyaon yaon. Assalamualaikum. Adena sa papiyaon, na pabila biyad to in kuan yung hus, sampay pagkuan mo biyatin niya, ang gimuwa kayo mo biyayan, biya madi, ataw kamazi yaon. Na lon sin Rasulullah na long niya, yagsil zakarahu wa yatawadda. Ugasan niya sa zain aurat niya. Pag-ubos mag-ail siya balik gulong ni biyayan. Bagkan niya tuwagi peguan.
inwagib peguan amo in gumawa iman ni biyayan. At niya naglalangog ko asawa mo at tawag ka amo in nagsuko iban asawa mo. Ada pa ni biya to at niya biya mga nagtatali-tali ko si biya husguwaan ko si mazi piyagiyan. Nawagib sa zabiyayan ugasan mo in aurat mo pag-ubos mag-ail kayo. Ada pa ni katuyad to amo in madi. Yan, gamuha iyaon ha manusia apabila sobra ilaul si manusia. In wakto sin pagguguwa niya, amo in puasin, amo in pag-ihi mo. Ubus nangihi ko iyaon. Pag ubos ang mag-ihi, on sa manusia, in amo in madiyad to biyayan. Nadamikyan natin niya ugasan na sa zayad to, habira sa pantun amo in maziyad. Sa inadapan niya to katan niya to amuin makabatal haay. Namikyan on mga kababaihan amuin daraan da silang pagdugo umbiyaya natin niya bakan nalong ta amuin hayd. Bakan dalong ta amuin mens in kwan nila niyaon bakan da hayd sa kwan na long ta amuin istihada. Imana niya sakit na. Napabila biyat kaunan si manusia babae. Hati niya tagasakit siya. Hati niya daraan na di na mabudto in pagdugo kaniya. Maana niya istihada. Na inhinangan niya. Bagkandayat tulong tawagi peguan biya long ta mga kuan yaun, long ta mga haid yaun. Apabila maubos ni haid gumawa, nawagib ko mamigo. Ada pa ni istihada, hakahaba long taamo in sumambayang kau, na maglanukaw sin amo in, kwanyaw amo in pagguguwaan sin dugo yaun, pag-ubos mag-ail ko biyayan. Every waktu amo yatin hinangan mo, bagkanda wagib amo in, magkuang ko, atawa ka amo in, mamigo kau. Biya hadis sin Rasulullah diak ni inambuk din ng mga asawa niya long niya tawadai likulli sala. Hati niya pag-ail ko hakahaba sambayan. Imana niya hati niya haba sambayang narak siya sin Rasulullah mag-ail siya. Wala na siya narak subay siya mamigo. Mga pagali nami sa agama Islam. So ikaysa kanu mamakabatal kanu kapagabdas na suyangon ulamiw kanu dua abangaw ataw kagaga. Mana sutay ndo sutiti ando su mga manni ataw kamazi ataw kamadi biyan. Ada pa ni manni wagib sa piguan. Uget namin kaso mazi mana mo manni na ugeda lamius kanin amen ka sobra i kapag imagine ka atawa ka kapamikil ka ha kayuman ka atawa ka andorsa na gagasambo so orat ulianin na magabdas ndo adam mo siya kanong mga babay yan nilang kaadan na sakit ni kabriw na yugusay kanila. Mana so binagtuan o Arab sa istihada. Na namba na di kananin niya kukumani kukumana haid. Kaya na haid amen ka izantaha iddatuhu na wagib siya yagib alayhi al-ghusl. Ugera so istihada na di kana ka uman waktu na limpyoan ka subriwano yugonan ulianin na magabdas ka uman waktu. Nan tubig kukumani di kinawagib ang pego ka. Ini kadua din na mamakabatal haayil mga palanggungan na mga agama Islam. Khurujun najasati min baqiyatil badan. Apabila on gumawa din na mga nagis. Anggota baran si manusia. Gumawa nagis biyayan. Anggota si manusia. Si ibura inamuin mga ihiyaon at tawa kaamuin
nagisiyaw na taw kaamuin kunya ati matampal na yung mga nagis magbubuhayaon. Na iniya natin niya makabatal yaon ha ain. Sabab nakasod siya hanusos amuin na kaunayaon. O gya ahadong minkum min al-ghaid at tawa kamuin at bakas nanginto inambukan niyo biyaya. Biya hadisin Rasulullah kan Fatima binti Abi Habish amuin kauna ni Fatima yaun tagasakit siya insakit niya istihada insakit niya istihada. Nalon sin Rasulullah kaniya na law na innahu damu irqin patawadda'i li kulli salah. Ini law niya dugulong niya sakit law niya. Nasubay ko sa zalaw niya mag-ail hakahaba sambayan. Imana niya hati niya maglano ko muna biyayan magistingya ko muna ampa ko mag-ail. Ini katunya din na mamakabatal hamuin ail na zawalul aql. Apabila sabo kita nag-ail, ubos maigin akal ta ini. Maigin akal ta ataw ka amo impikilan ta. Ataw ka biigma amuin iabutan kita taw kamo intaw tagasakit siya sinamuin pagbabuyan magkapunong. Apabila taga-ail intaw ubos na punong siya na batal in ail niya. Ataw ka nakatug siya sinamuin nomul mutamakkin. Imana ni amuin nakahalok siya. Tinaka kimulang siya marayo ataw kasi masandik siya marayo biyayan. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya faman nama falyatawadda. Hisi silong na in nakatu na subay siya mag-ail. In pag-iksin akal ini on waktu na al-junun hati niya amuin madupang kita biyayan al-iyadu billah. Tinya maigin akal ataw ka iging maamuin mapunong yaon ataw ka amuin biya pagbabuyan yaon. Ataw ka mahilo. Nahihilo ko biyayan. Nahihilo ko biyayan. Hao on ail mo. Sampai na igin na mo pikilan mo yato. Na batal in ail mo yaon. Igima si mga fukaha. Igima ataw kapiaghamukan si mga fukaha. Sa gawa, apabila nakatug ko sinamuin, nakalipat ko sa zayaon, ubus karungugan mo ra mga bisara si mga tao nagbimiting biyayan, naglilingkod kaw ataw ka nagtitindag kaw biyayan, gayra mo tamakkin, na iniyad to, wala yad to nabilang amuin makabatal ha, ail. Kaya riwayat ni Anas, sa banal to di mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in kaunan nila kanu yantaziruna al-isha fayanamun thumma yusallun wala yatawadda'un. In kaunan si mga sahaba sin Rasul sallam hapag tagaran nila sin waktu sa puas sin maghrib on waktu naglilingkod sila amuin makalipat silang biyayan. Mahuli sumambayang na sila pag sambayang Esa, hadi na sila mag-ail. Na iniyad to mga palangungan ng mga agama Islam, na hambukyad to din ng mga
Atau ikatude na mga mamakabatal amuin makatugo apabila makahalok ka. Sa gawa bang wala ko nakahalok na okay ra inkuan mo hatin niya wala ra nabatalin ayon mo yan. Ikatayunin mga pagali ko makabatal sa abdas na apabila maawa su akal atau kapikilan no tao. Amin ka maawa su pikilan no tao atau ka akal no tao atau ka aron sakitin na pazengan kanin atau ka nakatug kanin sa nakambetana na batal su abrasin na binasa su abdasin. Hadis Rasul sallam tigin faman nama falyatawadda enten tigin nakatug na wagib kanin magabdas. Kapag kanu kaawan o akin no tao na marupang itaw, niya ni maana mabunag na mabatal sa abdasin. Ataw ka mapunong ataw ka nalangot kanin na naawa sa pamikilanin na batal so abdasin. Sa pabila nakatug so taw sa kinatuga di ka na nakambetana niya ni mana perubo kinatug gakinagin mo sa mga bitiano taw pambibitiya upama ni ataw ka bagagayas kanin sa di ka na nakasandig ataw ka pagtindag kanin na so namba na di pakabatay kanu abdas. Sabab niya kaada ng mga sahaba no Rasul sallam na aming kaulian na waktu na maghrib na di rin sila baliw sa masjid pangatan nila sa waktu no Esa na gawag kila kan waktu no Esa na nanto na kabangatan nila na pakatugs kanila sa bagagayan sila na aming kasambayan sa Esa na samambayang sila sa di rin sila magabdas kaya ginaso kinatugila nanto na perubo sa kinatugila nanto nanto ba na di mo nito pakabinasa kanu abdas. Ikaupat din ang mamakabatal haamuin pag-ayil mga palangungan ng agama Islam na masuhu biyadihi la zufrahu farjal adami al-muttasil bila hailin. Apabila kaulinan sintao kaulinan silima niya in aurat niya na hamuk din na mamakabatal ail bukan amo in kukunya sa zay naka kwandit to biya nakasagid sa among pais niya to biya yan ni nakasagid amo in wero lampik niya biya yan atawa ka bakan aurat ni kaya ulina ni amuin habuli niya kaya ulina ni imbuli niya wayroon lampik niya arakala mga kimatol biyayan kiatol niya biyayan na makabatal ito ail makabatal. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya man massa zakarahu falyatawadda hisi si manusia kaya ulinan niya in aurat niya hawayro lampik niya na subay siya mag-ail. Na diha ini mga palangungan na mga agama Islam ang bukde na mga makabatal. Haail amuin kaulinan tain aurat tabiayan. Na mabatalin ail tabian. Apabila kaulinan ta sinwayro lampik biayan. Mga pagali nami ikapat ang makabatay kanu kabagabdas na kakapitan utaw sa urwan ataw ka sa oratin sada ampisin. Hadis Rasul sallam tigin man massa dzakara falyatawadda
Anten itaw ang kakapitanin so auratin ataw kasuurwanin na wagib kanin magabdas. Ataw ka supuri tini kakapitanin sa daampisin adaampisin. Anan to mikagatayo na kinukutin sa daampisin. Na pakabatalin to pakabinasa ito sa kanu abdas. Ikalima mga palanggungan na muaga may Islam makabatal haayil na lamsu basharat ad-dakar lil unsa. Tiniya makapagsagid in pais sin usog iban babae amo in maharus salta in syahwat atawa ka nafsu bihayan. Hawairun lampik niya. So pamalong ta kumumpit ko bihati kakumpitan mo siya. Sa ini mga palanggungan na maaga ma Islam na mahalul khilaf in ini. Mahalul khilaf. Sabab on qaul Imam Shafi'i long niya sa ini mazhab Ahmad bin Hanbal. Tiniya biara mazhab sin Imam Shafi'i. Apabila makapagsagid in tao, maharos sila, mabatalin ail nila. Sa gawain, Imam Shafi'i halasin waktu niya na kiyabakan niya in dua hadis na di long niya tuy makabatalong niya. Sabab, hambuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam di matang siya habay sin Aisha radhiyallahu anha pagdatang niya Palawang biyak siya sin Aisha radhiyallahu anha gulgul siya biyayan ataw kagyapos siya lawan sin Rasul sallam kan Aisha butas siya ko sabab long niya magsambayang ako lawan sin Aisha di takolong niya butasan na hingga siyuman mo ako siyum siya sin Rasul sallam pag-uhos miutas, si mambayang in Rasulullah wala siya nag-ayon. Ini kedua niya, hambuk waktu in Rasulullah si mambayang siya tahagyot na nakakaunin si kisin Aisha hawa tampat atau kalugar si pagsujuran niya. Naliis niya nabiyan si lima niya, in si kisin Aisha radhiyallahu anha, wala ra nabatalin ail niya, iban wala nabatalin sambayan niya. Sa gawa, diha ini, so pamadoong kita hati niya makabatal haayil, hati niya apabila on syahwat, sina mo impag-compete mo biyayan. Nahisyo in mabatal, amo in mabatal sa amo in imuulin, amo in iulinan, wala na batalin ayil niya. Bakun long tamong batal karwa, amo in ihisin imuulin ang on napso niya. Hati niya kimumpit biya na on napso niya. Na siya sa zain na batalin ail niya. In amo in iulinan niya na wala na batalin ail niya. Wala na batal. Niya kiyawan niya. Kiyawan niya hamuin. Parmasin Allah Ta'ala lang ni awla mas tumun nisa. Biayan. Atawa ka naka mula masa ataw ka nakauling kamulong niya ha mga kababayihan na imana niya hati niya indiha ini impag-ulin pegyan ng lams ndiha ini hati niya mianahan nila hakwan among biasa nila ha long niya aw lamastumun nisa imana niya miyaksuran nilang sinamuin nagsiyum ha babae biyayan. Na dia ini hadis si Ibnu Mas'ud long niya al-qubulatu minal lams wa fiha al-wudu. Hati niya apabila sumyum ko ha babae biyayan na wajib ko mag-ail. Hamun hadis ini.
Sa gawa, bangkitaon ta, inamuin, hadis duayaun. Tini panagnaan hadis yadto, atau kaamong panagnaan yaw hati niya kauli, hadis kauli. Iban hadis fi'ali, amo inahinang sin Rasulullah ha Aisyah radhiyallahu anha. Na apabila inhukuman sin hadis, iza ta'arada, apabila magbangga indua hadis, kauli, iban fi'ali, na kawaa in kauli, kawaa in fi'li, taykuri in amo in kauli. Biyan. Hukuman sin, amal sin, at-ta'dil wa at-tajrih. Hadis. Nah dia ini, tinia, hadis ini longta, apabila makasiyong ko babae, amun asawa mo, na mabatal in ail mo, subay ko mag-ail. Riwayat ni Abu Dawud. Sa gawa, in qawl sin aksar min ahli al-ilm, himumungan sin kamatauran din ng mga ahlul ilm, na di makabatal ha ail. Di makabatal ail. Biya na hinangsin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hambuk waktu yasubuin Ahmad bin Hanbal. Hatungod sin babae, amuin, kumpitan siya sin asawa niya. Kumpitan siya. Dia kulong niya magbutang long niya hukuman sin yaw natin niya batalin ail sin tauyaun. Sa gawalong niya, in labi afdal long niya hinangan sin tauyaun, na bang akuyat tulong niya nakahinang simbiyad to, na subaya kulong niya mag-ail. Subaya kulong niya mag-ail. Tinya uhibbu upadil aludu bihayan. Amuyat tilong niya. Tinya subaya kulong ni mag-ail. Yan. Amuyat tim patwa i Ahmad bin Hanbal. Hatungod damikyan tungod sin ayat yaun khilaf day sabin mga mufassirin hamun ayat yaun. Aun din kanila hati niya miyaksura nila ni ayat yaw aw lamas tumun nisa sin amuin kuan long niya bihayan. Tinya imana niya al-jima, bekelong niya mugyarad amu ilams bihayan. Bekelong niya mugyarad lams. Na min babil ihtiyat. Tinya amu apabila long tabiya mga magduarwa kita bihayan. Tinya nakakumpit kita babay atawa ka asawa tabihayan. Na min babil ihtiyat, nabiya patwa i Ahmad bin Hanbal long niya uhibbu an atawadda. Tinya mabaya kulong niya, subaya kulong niya mag-ail bihayan. Imana niya min babil ihtiyat na al-afdal al-wudu. Naon taw so pamatawlong ta amuin tungod sin amuin pagkumpit atawa ka among pag-ulin sin aurat yan tubiya kaina. Tinya itaw amuin imuulin bihayan. Nakaulin yadto. Nabatalin ail niya. Naso pamain imuulin dugay natin niya on sabi ang mga tao mga malangog yaon. Atin niya kumpitan niya bihayanin aurat sin iban niya ataw kabagay niya bihayan. Na inamo intaw yatong kya kumpitan na wala na batalin ail niya. Amura in nabatal amo intawad atau among kimumpit yat. Kaya baita halom sing kitab long niya wala yang kududu al mamsus faryahu walal malmus badanahu walau wukida syahwa. Bisa palong niya o long niya syahwa sinkiaulinan na masira hati niya wala na batalin ail niya. Amurin na batal amon taw imuulin yan. Kapag kanong makabatal mga pagali ko
kapag ka makabatal sa kapagabdas na apabila kakapitan ta ibabai sa daampi sulimata salta i syahwata syahwa na mabatali ail atau kaabdasta. Tuba sukapad ka mga kuana atau kadtayo no Imam Shafi'i siya kanu paganay ando kani Ahmad bin Hanbal. Ugid na sa tanga sabad ka mga ulama, kararakyang ka mga ulama na niya nila kadtayo na di makabatal ha abdas. Di makabatal abdas. Ikaunong mga palanggungan na moaga ma Islam makabatal ha abdas na gaslul mayit. Apabila kawaong kita hati niya magligo kita to patay. Tinya tag-ail kita biyayan. Sa kita ingkyawa amo ilamigo sinamo impatay yaun. Patay yaun. Na hambuk din na makabatal ha ail. Makabatal ha ail apabila lamigo ko mayit biyayan. Biya himumungan ni Ibnu Umar ibara Ibnu Abbas. Tinya nang daak silang dua hatau amuin nagligo atau kana namego hatau patay biludu subay sila mag-ail. Sabab makabatal ha abdas. Wero ulong niya nagmukhalif kanila din ha mga sahaba. Sa gawa o ni sabi mumungan hati niya di long niya makabatal ha ail. Di long niya makabatal ha ail long niya hat ko magligo hamayit bang wala ra ko nakaulin ha nagis atau kawala ra ko nakaulin ha aurat sinamuin to patay. Na muyat tulong niya in qawlus sahih. Sa gawain himumungan ni Ahmad bin Hanbal hati niya subay siya mag-ail na hiukom niya impag-ail sa pabila nakapego ko hamayit hawala ra ko nakaulin sin nagis iban aurat si mayit na sunnat kay mulong niya in mag-ail kaw. Sunnat. Bakan na mo in maana niya wagib yato. Impiagyan amo in nagpego mayit, amo in mag-ilugtol sina mo in kuan niya, hati niya, pakiran niya, pakulangan, pakuanan niya biya ni mayit, amo yato impiagyan nagasil, atawa ka namego. Bakan lang tawagib, amo in mamego siya, sa subay siya mag-ail biyayan. Sa gawa imazhab sin Imam Shafi'i, wagib siya mamego. Apabila namego ko hamayit, pag ubos magpego hamayit yaon, baran mo na isabing pegon mo hamadzab sin Imam Shafi'i. Hamadzab sinamo in kamatauran din ng mga ulama na wala ko kya wagibi mamego. Iban apabila taga-ail kaw, wala na batalin ail mo yaon. Wala na batal. Sa gawa, sunat sa zalong Imam Ahmad, subay siya mag-ail. Ikanam bungkanong makabinasa sa kabagabdas mga pagalik ko sa agama na apabilas ka inasugo sa kapaligo atau kakapapego sa kanuto minatay na makabatal sa ail, makabatal sa abdas. Ugit, nakarakyang ka ng mga ulama na di makabatal. Niabong mimitayon na si Imam Ahmad bin Hanbal tigin
Tenganin tigin inakapego tigin sa to aminatay na faliyatawadda na magabdas kani. Ugit na sukarakan kanu ahlu sunnah atau ka ahlul ilm na dilong niya makabatalong niya abdas. Ugit na mimbabil ihtiyat na magabdas sa jasis kani. Magabdas kani. Tubaso kantayuno Ahmad bin Hanbal. Siya kan Imam Shafi'i amen ka nakaskain nakaligo sa kanuminatay na wagi bikukumanin mego kaw. Uged na dadalili. Ikapito mga palanggungan ng mga agama Islam makabatal ha ail na aklu lahmil ibil. Apabila makakaon kita unod sin unta. Unod sin unta. Makakaon kita sin unod unta. Bisan pantiyo-tiyo sadza na mabatalin ail tabiayan. Hambog din ng mga sahaba na nga subo para Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya. Anatawadda'u min luhumil ghanam. Uno, mag-ail kita nilong niya balong niya makakaon kita nilong niya ha. Unod long niya sinamuin kambing. Unod kambing. Mag-ail pa kita nilong niya makakaon kita ni sin kambing. Unod kambing. Lang sin Rasulullah in syi'ta tawadda. Balong niya mabayakaw pag-ail kaw. Wa in syi'ta la tatawadda. Bang di ko mabaya mag-ail, nahin ako mag-ail long niya. Imana niya, di makabatal ha-ail in pagkauna unod sin kambing atawa kasapi. Pag-umos na kasumo na isap, anatawadda min luhumil ibil, uno long niya, mag-ail kita ni long niya, bang makakaon kita ni haunod sin unta, long sinunod salam, naam, hoon, tawadda min luhumil ibil, subay ko mag-ail, apabila makakaon ko unod sin unta. Okay. Na diha ini mga palanggungan ng mga agama Islam. Hati niya, nakwan na to diha ini, hati niya kebaita diha ini unod. Makakaon kita sin unod niya. Nalong sin Imam Ahmad bin Hanbal, fala naqda bibaqiyati ajzaiha. Dilong niya makabatalong niya bang makakaon ko sin dugay na unod yan. Biya long ta kumaon ko sin atay niya, kabid. Amuin atay. Sin amuin kwaniyaun. Basta part halom sintian yaun. Lima lamugay hati niya yaun ang biya magkakaun yaun. Ataw ka mga dila niya. Ataw ka uniya. Ataw ka mga sumsuman niya. Ataw ka minong ko sa sin sabo sinamunod sin unta. Na ingkatanya to dia to makabatal ha ay sabab ingkiambayita sadza amo in unod sadza banglong ta mga sumsuman niya mga ate niya mga tinain niya nawala kiabayita yadto dia to makabatal ha ay unod sadza makabayita makabatal niya. Mga pagalik ko agama Islam ikapito abong kanu makabinasa kanu kaabdas na apabila makakangka sa sapo na unta. Ugid na saya ko sa sapo na di makabatay. Mana sa mga atenin. Kimangka ataw ka sa mga tinin ataw ka mga sabaw ataw ka so no unta upaman. Ataw ka sa mga eni upama. Ataw ka sa mga utakin. Na di makabatay ito. Niya makabatay na susapo. Tuba sukat tayo Imam Ahmad bin Hanbal.
Ikawalo mga palanggungan na mga agama Islam mamakabatala ay na aridda anil Islam. Apabila magmurtad ko ha agama Islam, magmurtad, doon na kain hinang sinanggota waran mo pagmurtad. Doon na kain amuin nagimumungan kausin himumungan murtad. Lonsin Allah Ta'ala, wa may yakfur bil iman faqad habita amalu. Hisi silong ni manusia magkupur siya puasin pag-iman niya. Puasin pag-iman niya magkupur siya fa Allah Ta'ala. Sa benar tudlong sin Allah Ta'ala na nabatal na amal ibadat niya. Demikian hadis sallam, demikian parmansin Allah Ta'ala, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Banglong niya semakuto ko ya Muhammad daw sin Allah Ta'ala. Magsyirik ko ya Muhammad fa Allah Ta'ala. Tanto tud larakan sin Allah Ta'ala amal ibadat. Adena sabab yaun mga palanggungan na mga agama Islam. Inamuin mga pakarajaan ini, amuin nasalasay na to amuin last ini nasubihali antun si manusia. Amuin makahinang siya hina kakahinang, amuin makupur siya fa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuk yaun ikalarak sin amal ibadat si manusia. Hambuk yaun ikalarak sin amal ibadat si manusia, sayang yung pag-ibadat niya. Nakaminsan sa siya nakapagkupur pa Allah Ta'ala, larak nin ibadat niya katang. Nabiyara, si makuto siya fa Allah Ta'ala. At niya nagsyirik siya, nangayo siya, miyanto siya pa mga tampat yaon. Mga tampat yaon. Law niya on tampat dito mabarakat. Dahon tamad ti mga anak ta nasasakit. But kaulian, hatin niya pa ngayon tamad to patampat yato umuliin anak tayo. Na syirik, malaraking amal ibadat si manusia. Sayang. Nabalong tapos si pagsyirik niya magtobat siya na ang panaisap ti magna siya nag-grade 0 siya biya sa pantong pagpangadzi ataw kapag isko. Sayang yung kakahinang niya na kauna. Inikawayo mga pagali ko sa agama Islam, makabinasa kanu kapagabdas na apabila magmurtad itaw. Niyani manad tayo ka sa mga kaul, kupur pa Allah, kupur sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataw ka sumakuto ka kanu Allah Ta'ala na makabinasa ataw ka binasa kanu ibadat ka. Na so pama si makuto ka, muka sa mga tampatan, mga nikayo sa mga tampatan na yang unugabak ka na kauna na nabatay, nalarag. Nabatay so ang unugabak ka na kauna. Na pabila tobat ka, gabak ka masagabak ka mapia, na nampam na mipug ka ang gabak. Kasayangon o gabak ang ganto, anak ko na kanu kinasakuton ka. Ataw ka na kauna, kanu kupur ka pa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sayang. Daran ito, guna niya. Mga palanggungan ng mga agama Islam, suwe ayaran ton si manusia in amal ibadat niya. Amo hindi kumangi in amal ibadat niya supaya makatipon siya mataw duto bisan mo siya pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan mga palanggungan ng mga agama Islam, amuin dihilan sin Allah Ta'ala barakat atawa ka amuin mungfaat katutan yukatan in nasalasay nato manunjuki sin amuin mamakabatal haayil sabab mataw turi manusia amuin nag-ibadat pagubos din nilang kingatan uno ba imakabatal ha ayil ko ini uno imakalarak sin ayil ko bihayan amuray kingatan niya makaintaw siya makaihis siya atawa ka amuin makautot siya bihayan hatungon si mga rugende na yaon na matao di manusia hati niya wayroon kita niyo ba doon ang mga kahalan hakuan o na mga masgita mga adlog yung at bihayan si masandig marayo siya pa mga hagyaon sampay nag-agong na siya sinamuin pag amuin nakahalok siya pagtug niya biyayan
Na pag-umus yan to, di na siya gumawa. Pagbati niya, pagkamat biya, di na siya mag-ayil balik biya yan. Na sayang mga palangungan na mga agama Islami kakahinang ta, kalaulan ta, subay ayaran ta tuod, iban ingatan ta tuod, uno naman imakalarak, sin amal ibadat tayaon. Labi lo ba na inamon, amo in tarika, sin amo in mga pagsusi ini, iban amo in mga pag-ayil ini. Sabab, di tayo maon sin Allahu Ta'ala in sambayang ta, bang baken sampurna, in amo in pag-ayil tabiayan. Apabila nabatalin pag-ayil tabiayan, dali tayo mauni sambayang tabi sa pauno, nagtawtangisan na ko sin pagsambayang mo roon. Apabila batalin ayil mo. Ataw kaon doon na mga siki mo yaon, wala na basa sin pag-ayil mo biyayan. So pamado na tayo kung sin siki mo tikod-tikod mo yaon. Naglulubang siya biyayan. Ubus nag-ayil ka, wala mo hilog to biyayan ni tayo kung sin siki mo yaon. Sumambayan ko, di na matayimin sambayang mo sabab. Wala ra kimugda ni pag-ayil mo biyayan. Na di na sabab yaon, na tep-tep mano siya, subay jekan niya marayaw, ing kakahinang niya, uno naman, bang di niya kaingatan, na mga subo siya ang mga tao makaingat, hawak to tabiyayaon, sampay pa mga bata-bata biyayan, na apabila nakalabay sila ang mga madrasa, nagkahindon sila marayaw, sinaturan si mga pag-ayil, mura-murahan mga palanggungan na mga agama Islam, hati niya di na sa zatamaton na to, in mga lalawngan nato diha ini ataw kaamo in mga patumtom namo kaniyo labi luba na ing ginawabaran namo atin niya ilas na matin niya mangayo kita fa Allah subhanahu wa ta'ala amo in pataptapan sin Allah ta'ala kato in amo in iman tabiayan magsusungin waktu tabiayan maglalaas ta na hati niya magsusungin kusog sin pag-amal ibadat ta fa Allah Ta'ala iban magsusungin pag-anib ta sin kataan amo hindi kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala bizan mo'y kita ni pahadarat sin Allah Ta'ala malising kita ni susi impamaranan nato wero undusa marana to pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala mangindo kita niyo wa qala rabbukum ud'uni astaghfir lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu ya rabbal alamin Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.